Tamassi uunga saqqummiinissamut tikilluakutsooritsi, ullumikkut ataasinngorneq maajip arfineq-pingajuanni saqqummiineq Ultima pillugu saqqummiisussaassaagut. Ultima piffissami kingullermi annertoorujussuarmik pilersaarutinik assigiinngitsorpassuarnik piareersarluni, suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni piareersaateqarluni annertoorujussuarnik siuariaateqarsimalluni piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqartussaq, tassaasoq Ultima nammineerlugu sanaartorsinnaanissamut periarfissaq maannakkut tusarfigisussaavat. Tusarfigisassat suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk ingerlareernikuugami misilittakkanik assigiinngitsunik peqareerpoq, taamaalilluni piffissami tulliuttumi assigiinngitsorpassuarnik suli saqqummertussaqartoq Ultimanillu nammineerlutit illit sanaartorsinnaanerit maannakkut tusarfigisussaagakku. Neriuppunga pappilissanik allattuiffissarnillu allanik allaatissarnillu allanik piareersimasuuteqarumaartutit. Aallartippallaartinnata erseqqissaatigissavara una: Saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat. Uanga ilisimalersimasannik assigiinngitsunik ingerlatitseqqinneruvoq, piffissaq tulliuttoq namminneq isummersuutit assigiinngitsorpassuit saqqummertussaapput. Taamaattumik illit peqataaffigilernissaanut aalajangeruit nammineerlutit isummersornigisassat assigiinngitsorpassuupput. Piffissaq tulliuttoq tusagassat kisitsisitaqarput assigiinngitsorpaalussuarnik. Taamaattumik ilaannikkut immaqa paatsiveerunnarsinnaasarsinnaavoq. Oqaatigilluinnarlugulu ukua ilitsersuutit neriuppunga illit tigusimaarlutit. Erseqqissaatigeqqiinnassavarput aningaasaqarnikkut siunnersuinikkut allatigulluunniit allagartaqannginnama. Kisianni ukiuni taakkunani kingumut misilittakkanik katersinerminngaanniit ilisimasanik assigiinngitsunik ingerlatitseqqinnerusussaqarpoq. Oqaatigereerneratut suliffeqarfik Ultima 2016 pilersinneqarnerminngaanniit ukiut arfineq-marluk maannakkut pioreerpoq. Inuillu atuisuusut 2,5 millioner sinneqalereerpugut. Nunatsinnilu atuisuusut 100 tungaanut ingerlavugut, 100 sinnilereersimanngikkutsigu. Suliffeqarfiup nammineerluni blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut aqqanillit naammassereernikuugai. Sulisut tusindit missarpiaaniittut nunarsuaq tamakkerlugu allaffeqarfiit sisamat pigereerpai. Sulilu inuit amerliartuleruttorput. Taamaalilluni tusaaneqarsinnaavoq suliffeqarfik annertoorujussuarmik angusaqarusunnermini piareersarluni aallartereernikuuvoq inuppassuarnut sullissisussani. Suliffeqarfiullu pilersitsisuata anersaava ilutigalugu assigalugu inuit uani peqataasut tamatta immitsinnut aningaasaqarnikkut napatissinnaanitsinnik sakkussatsinnik periarfissaqarnissarput anguniarneqarpoq. Unalu periarfissat ilagiinnarpaat. Ultima ukiut tulliuttuni annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq pilersaaruteqarfigineqartorlu annertoorujussuarmik aallarteruttorpoq. Maannakkullu illit nammineerlutit sanaartorsinnaanissaanut periarfissaq tusarfigisussaavat. Ullumikkorpiarmi Ultimap 10.000 sinnilaarlugu akeqarpoq, 11.000 tikiliivippaami. Piffissami tulliuttumi 100.000-imut nalinga qaffakkumaarnissaa suliffeqarfiup anguniagaasa pingaarnerpaat ilagivaat. Anguniarneranullu inuit taamaattoqartillugu iluanaaruteqarsinnaanermik takunnittarnerat imatut aaqqissuussaasoq nalinginnaasuuvoq. Suulluunniit nalinginnerpaaffiani ilanngukkaanni nalittorpat aningaasaq tuniniarneqarsinnaalluni. Uanili peqataanikkut, Ultimamik nammineerluni sanaartoqataanikkut, illit periarfissat maannakkut suli pitsaanerusumik tusartussanngorpatit. Tusagassat nammineq sanaartornerminngaanniit aallaaveqarpoq. Nammineq sanaartornikkut piffissami tulliuttumi aningaasat iluanaarutigisinnaasatit quleriaataannaanni 50-eriaataat tikillugit piffissami tulliuttumi utertitsisinnaanerit tusarfigisussaavat. Taannalu itinerusumik iserfigiartorpallaannginnerani inuit nalinginnaasumik eqqarsartarnerat aallaavigalugu Ultima tokenit pigisaq ataatsimik pisisimagaanni 10.000 dollarilerlugu piffissamilu tulliuttumi nalinga qaffariartuleruttornerani maannakkut 11.000 ataatilaaginnarpaa. Ullunilu tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, ukiuniluunniit tulliuttuni nalinga 100.000-imut qaffassappat tusaasinnaasat malillugu illit pigisavit quleriaataat sinnerlugu pigisaqalertussaagavit. Taannali periuseq nalinginnaasutut eqqarsartariaatsiminngaanniit periarfissaqartitsiinnarpoq. Paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut assigiinngitsorpassuartigut taanna iliuuserisarnersut. Uanili suliffeqarfiup tunuliaqutaa aallaavigalugu, tunuliaqutaani suleqataasutut sanaartoqataasutulluunniit aallartissinnaanissaa eqqarsaatigigukku periarfissatsialassuuvoq piffissamimi tulliuttumi Ultima tokeninik sanaartorlutit nammineerlutit sanaarnik sanaartorsinnaanerit piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit ingerlaterusaarsinnaavat. Ukiut marluk ingerlaneranni sanaartorusaarsinnaavutit. Suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi pilersaarutai assigiinngitsorpassuit saqqummereersut amerlasoorujussuupput. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq sunniuteqarsinnaanera inuppassuarnillu atoruminarsusaa piffissami tulliuttumi aallartittussat assigiinngitsorpassuupput. Suliffeqarfik debit cardimik pigisaqareerpoq, bankimi angisoorsuarmik suleqateqarpoq, aningaasanik nalinginnaasunik immerneqarsinnaavoq, kryptonillu assigiinngitsunik immerneqarsinnaalluni. Suleqatissarsiorsinnaanissamut periarfissaq. Uuma immiussinerup siulliup naammassinerata kingorna tusarfigisinnaasat aamma illit nammineerlutit aningaasarsiorfigisinnaasat tassani iserfigiumaarput. Suliffeqarfik nammineerluni marketplaceqarpoq pisiniarfik, PlatinDealimi taaguuteqartoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngortussaaq. Crowdfunding. Aningaasanik katersuiniarsinnaanissamut periarfissaq. Nunarsuaq tamakkerlugu kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaasut sorpassuillu katersuiniarnermut aallaaveqartumik tassani ingerlanneqarsinnaasut piffissaq tulliuttoq aamma illit peqataaffigilerumappat. Angalasinnaanissamut periarfissaqarsinnaanissamut 90% tikillugu sipaarsinnaallutit periarfissaqarusukkuit piffissami tulliuttumi Ultima avaqqussinnaajunnaartussaavat. Voucherinik gavekortinik pisisinnaanissamut periarfissaq, Freezing Games, copy trading, assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi takkuttussaapput. Maannakkut suut tamarmik aallartinnginneranni, inuppassuit takkussuutinnginneranni aamma illit peqataalersinnaanissat. Ultimamik sanaartortutut maannakkut periarfissaqarnerit paasitsiareerpat. Taannali itinerusumik iserfigiartuaariartigu. Nalinginnaasumik eqqarsartaaseq, naligata 10.000 dollarit maannakkut sinneqalereersoq, piffissamilu tulliuttumi illit nammineerlutit sanaartoqataanikkut Ultimap nalinga qaffakkiartornerani pissarsiassat annertoorujussuanngorsinnaapput. Taannalu periuseq miningimik imaluunniit mintingimik taaguuteqartinneqarpoq. Minting tassaaginnarpoq illit nammineerlutit periarfissaqarnissat. Blockchaini illillu akornassinni isumaqatigiissummik smart contractimik pilersitsinikkut. Taamaasiorsinnaanissamullu illit akuersissummik immersinnaanissamillu pisisussaavutit. Taannalu pisiarigukku Ultima tokeninik ikisiffigisussaavat. Ultima tokeninik ikisiguit piffissami tulliuttumi, qaammatini 24 tulliuttuni, tokeninik nutaanik sanaartoqataarujoorsinnaavutit. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu piffissaq tulliuttoq tokenit nammineq sanaartukkatit 10.000 dollarimik naleqarsimappata piffissamilu tulliuttumi 100.000 dollarit tungaanut ingerlaarnermi Ultima Token sanaartukkatit nalittoriartortussaapput. Nalinga qaffakkiartornerani piffissaq tulliuttoq nalingata allanngoriartornissaanut assigiinngitsorpassuarnik suliffeqarfik piareersaateqarnikuuvoq. Illit uangalu sanaartulereersuusimasuulluta tamatta pitsaanerpaamik atugassaqartinniarluta suliffeqarfik aaqqissuussinikuuvoq. Siullertut responsibility indicator, akisussaassuseqartumik innersuussinermut atorsinnaasoq, nalinga qorsorpaluttumiippat illit pigisavit nalik piffissami tulliuttumi tuniniarsinnaanera ajornaquteqanngilaq. Sungaartumiippat affai qeritikkukku pitsaanerussaaq affai tuniniarsinnaallugit. Aappaluttumiippatalu tamaasa qeritikkukku pitsaanerpaavoq. Taamaalillutit annaasaqarsinnaanissamut piffissaq tulliuttoq aqqut ungasissorujussuusinnaavoq. 60% illit nammineq sanaartukkavit nammineerlutit atorsinnaanissanngollugit dashboardini ikineqartartussaapput. Taakkunanngalu dashboardimi uninngasuuterninngaanniit 1% ullormut tigusinnaavat illit nammineq sumulluunniit atorsinnaallugit. 40% uani qaammatip naanissaata tungaanut alliliinermut, tassa imaappoq immersinnaassutsit allinissaanut periarfissaq illikartinneqartartussaapput. Tokenilu nammineerluni niuerutigineqarnerani piffissami tulliuttumi ikuallanneqartartussaat procentiisa ilaat. Taamaalillutit tokenit pigisavut nunarsuaq tamakkerlugu ikiliartorneranni nalinga qaffakkiartuinnaavittussaavoq. Inuillu amerlanerpaat qerititseriaaseq, smart contractimik pilersitseriaaseq atorpassuk tigussaasut tokenit ikiliartortussaapput. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi inuit 100 millioninngornissatta tungaanut Ultima tokenip nalinga 10.000 dollariminngaanniit 100.000 dollarimut ingerlaarluni aallartippoq. Pissarsiffigisinnaanera suli annertusiartorsinnaalluni. Inuit nammineerlutik piffissami tulliuttumi minterimik pisigunik, tassalu immersinnaassutsimi akuersissummik pisigunik, qerititsillutillu ukiut marluk ingerlaneranni 7,2 Ultima sananeqartussaavoq. Taakkunannga sananeqartut ullormut procentiisa ilaat tigusinnaavatit ullut, ja, piffissallu ingerlanerani illit nammineerlutit minterutip qaffassinnaanissaanut aningaasartaa atorneqartartussaapput. Unalu qaammat killeqarpoq minterummik nammineerluni pigisaqalersinnaanissaq. Maannakkorpiarlu agguataarneqarnerat malillugu 0,18 Ultima qaammatit tamaasa sanaartorsinnaavat. Taannalu maannakkut ulluni tulliuttuni sukkassuseq appariartuaarusaarpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi utaqqerusaarluni ingerlarusaassagaanni kalaallillu eqqarsartariaaseq malinneqassappat una takoqqaassavara illit iluatsitsinersut ilaalu ilanngullugit kingusinaartunut ilaakuttoorumaarputit. Taamaattumik pingaaruteqartupilussuuvoq aallartiaarluni nammineerluni Ultimanik sanaartoqataalersinnaanissaq. Piffissap tulliuttup ingerlanerani Ultimat nammineq sanaartukkatit ima annertusiartortigisinnaasut kisitsisinngorlugit takussavagut. Minterut 11.000 euromik akilik Ultima ullumikkut nalinga aallaavigalugu 10.000 dollarit missarpiaaniittoq. Taanna tamakkerlugu Ultima iluitsoq ikineqarpat piffissami tulliuttumi 0,18 Ultima sanaartoqattaartussaavat, qaammammut 18% nammineerluni sanaartorsinnaallugu. Taamaalillutit naammassinermi piffissamilu tulliuttumi nalinga qaffakkiartornerani ullumikkorpiaq nalinga 10.000-imiissimappat qaammammi siullermi 1.800 dollarit nammineerlutit sanasimassavat. Qaammatip tulliani ulluniluunniit tulliuttuni 20.000 dollarimik nalinga qaffappat soorunami tigusassat amerliartortussaapput. Nalingalu qaffakkiartornerani soorlu assersuutigiinnarlugu 50.000 dollarimik qaqisimagutta 9.000 dollarit tigusussaavat qaammammi ataatsimi sanarisarninngaanniit. Piffissamilu tulliuttumi nalinga 100.000 dollarimik qaqippat 18.000 dollarit qaammammi ataatsimi sanaarninngaanniit tigusussaavat. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq Ultima tokenit nammineerlutit sanaartukkatit 4,32 Ultimaasussaapput. Nammineerlutit ikinikuusat Ultimatit taanna iluitsoq piffissami tulliuttumi tamaat uterteqqikkumaarpat. Piumaguillu ulikkaanngikkaluarlugu immiinikkut ikiseqqeqattaarnikkut nammineerlutit Ultima sanaartukkatit minnerpaaffissaaniikkaluarpalluunniit ikinikuusatit piffissaq tulliuttoq nammineq Ultima sanaatit nalitusiartorsinnaapput, nalingami qaffakkiartuaarnerani ikiseqqeqattaarnikkut procentit pissarsiassat annertusiartorsinnaammata. Taamaalilluni 10.000-imiiginnarpat nalinga allannguuteqanngivippat ukiuni tulliuttuni 53.200 dollariuteqarlutit naammassisinnaavutit. Aallartinnermi aningaasartuutigasatit 21.000 dollarit missaanniipput. Nalingalu marloriaatinngorpat, 20.000-inngorpat, 106.000 dollariuteqarumaarputit. 50.000-imut qaqisimagutta 266.000 dollariuteqarsinnaallutit. Piffissaq tulliuttoq 100.000-imut qaqillarpat 532.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaallutit. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangigassat tassaaginnarpoq minterut illit nammineq qanoq angitigissanersoq, qanorlu immersinnaatigissanersoq aalajangertussaagakku. Periarfissallu aqqaneq-marluusuni ilaannannguaq uani arfineq-pingasut takusinnaavagut. Minnerpaaq 110 euroqarpoq, anginerpaarlu 550.000 euroqarluni. Taakkulu piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit soqutigisat aallaavigalugu qanoq sanaartortigerusunnerlutit piffissaq tulliuttoq aalajangiiffigisussaavat. Oqaatigereerparpummi piffissami tulliuttumi aallartiaaruit sanaartukkatit sukkanerujussuarmik erniortinneqarsinnaammata. Immersinnaassuseq anginerusoq pigigukku sanaartorsinnaanerit Ultima tokeninik nammineerlutit annerussaaq, qerititsisinnaanerullu annerusinnaalluni. Taamaalilluni naggataani pissarsiassat annertunerujussuusinnaagatik. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarluni piffissami tulliuttumi aallarteruttorpoq. Inuit 100 millioninngornissatsinnut aqqutissat tamarmik tikkuussisut inissereernikuupput. Piffissaq tulliuttoq inuppassuarnut taakkununnga takkutinnginneranni, inuppassuit taakku takkutinnginneranni illit aallartikkuit imminut akilersinnaanerujussuuvoq. Inuimmi suliffeqarfippassuit soqutiginnittut maannakkut amerlasoorujussuanngornikuupput. Nalingalu 100.000 dollarimik eqqissiviilluni maannakkut qaffakkiartuleruttorpoq. 10.000 dollariminngaanniit aallartikkatta ullualunnguit qaangiupput, ullumikkullu 11.000-imut nalinga qanillereernikuuvoq, taamaattumik piffissaq tulliuttoq nalinga suli qaffakkiartuinnavinnerani periarfissaqaravit qaffappallaannginnerani peqataallutit aallartikkuit pissarsiassat annertoorujussuusinnaammata. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu 10.000-iminngaanniit piffissami tulliuttumi 100.000-imut nalinga qaffannginnerani aallartiaarneq imminut akilersinnaanerujussuuvoq, pissarsiassammi procentit amerlanerujussuit pissarsiarisinnaasat tassani qulakkeersinnaagakkit. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Pilersaarutillu assigiinngitsorpassuit uani qaammatip tulliani aallartittussaalersut paasereerpagut. Taakkulu aallartippallaartinnagit illit aalajangernissat tassani pingaaruteqaqqissaarpoq. Qaqugu piareersimassavit blockchain silarsuani ikaarsaassaguit? Piffissami tulliuttumi suliffeqarfippassuit allaat aningaaserivippassuit blockchain silarsuani ikaarsaalerput. Aningaasarpassuarnik nassataqartussaapput, taakkulu illit annerusumik iluanaarfigerusukkukkit aallartiaarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Taamaattumik nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut periarfissaq soqutigigukku, uunga immiussinermut aggersaasorisat imaluunniit saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq illit aallartissinnaanerlutit. Aqqutissaq naatsukullannguuvoq. Linkimik nassitsikkuit immersuiguit aallarteriaannaavutit. Immiussineq siulleq naammassilerparput. Immiussinerup tulliani tusarfigissavarput Nammineerluni suleqatissarsiornikkut pissarsiornikkut aningaasarsiorfigisinnaanera. Ullumikkullu nammineerluni sanaartorsinnaaneq pillugu saqqummiinermut peqataagavit qujanarujussuaq.